The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. September ni 24 Zirtawp ni a ni a. Chanchinthar puongtu Sylvia Hrilrutmawi F Tusing. Chanchin langsar zuolhai lo ngaithla ngei ei tih. Zanikhan Parbunga Congress worker hai an inhmukhawm. Guwahati Central Jail-a intang pakhat GMCH-a inthokin a tlan hmang. Assam-a pawl 9, pawl 11 le degree second year hai thla thar ni 1-a inthokin school le college an lut ta ding. Phingphunga ruolbanlohai an in senga Covid tangtawi kap tumin sawrkar tlungpui chun hrat takin hma a lak mek. UN General Assembly neia um meka Taliban palaihai inlang ve nuomhai sin khawm a la remchang naw el thei. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Zanikhan Parbunga Congress workers hai chun inhmukhawmna hun an hmang a. Program hi Hmunthum Block, Sathriek le Sengvai Vengbuk haia an nei a nih. Thupetuin a hril dan chun hi huna hin party hrat pei dan dinghai hril tlangna neiin, Dr. Chaltonlien Amo, Chairman Coordination Committee MPCC-a inthok lekhathawn tiemlangna mipui fekhawmhai lai an nei a. Program hmang zoin ruoi an ṭhe a, mipui an ṭhahnem hle. Patling ruok khawm mi 200 chuong an fekhawm a. Dr. Amo chun Parbunga ama ditsaktu hieng zozaihai chunga lawmthu a hril niin thupetu chun a hril. Lo insin kieng el poi ka ti, ka ti naw lai chinga, mi la dittu le mi la hmangaitu, hi zat zat in la um leiin, ka tlai insuk maw tak zet, thil thaw ding le hmabak tam tak ei neihai hi, nangni zarin ei la sunzawm thei ngei ka beisei. Vawisun nangni lai ṭhang thei naw lang khawm, ṭhang anga mi lo ngai zing dingin ka hung ngen cheu. Tuhin pulpit Bible semna program ei buotsai zing a, Hmar ram kohran inkhawm pawl HKI ka hung rawn a, program a mi pek thei a ni chun, tuta kar Zirtawp ni le Inrinni pakhat lem lem hin hung kan beisei. Chun, chu huna chun vawisuna Guwahati Central Jail-a intang GMCH-a inthok a tlan hmang. A chung thu rel lai zing Guwahati Central Jail-a intang damnaw leia Guwahati Medical College Hospital GMCH-a enkawl chu liem ta Nilaini zan khan a tlan hmang. Lung ina intang tlan hmang hi Central Assam Hojai District-a um Bijay Debnath niin a phing nat leia GMCH damdawi in panpui a nih. Hospital-a enkawl a ni sung a kut khit handcuffed a ni naw a, police hai khawmin an veng zing a ni thu chanchin lakna chun a tarlang. A tlan suok dan tak thuneituhai chun an la hriet naw a, a vengtu police hai khawmin a tlan suok dan an hriet bik naw niin chanchin lakna chun a hril. Assam Sipajhar hmuna mihriem chenghai hluo dawk tumin sawrkarin ṭhang a lak. Buoina suokin police han mi pathum an kap hlum a, police khawm pariet an hliem. Sipajhar hmuna dan lova umhmun khuora chenghai Assam sawrkarin hluo dawk a tum chu police le mipui kara buoina suokin mi naran civil mi pathum Assam police han an kap hlum a. Police tieng khawm mi pariet an hliem pha niin chanchin lakna chun a tarlang. Zani Ningani tuk khan Sipajhar Dholpur se vela phalna bova chenghai hluo dawk tuma sipaihai le inthuin Assam Darrang District thuneituhai a hmun an tlung chun, tuolsung mihan lo dangin police le tuolsung mihai kara buoina a tlung pha ta a nih. Tuolsung mihai chun police le district thuneituhai hmawl le thuom ṭium tak tak hmangin an lo do a. Buoina a sosang pei dinga an lang leiin police hai chun hmawl hmangin dodaltuhai an vuok a. Amiruokchu buoina chun zuol tieng a pan pei leiin hmawl chau hmang ta lovin police hai chun silai chen an hmang leiin mi pathum an kap hlum. Liem ta Thawṭanni khan sungkuo 800 vel hluo dawk evicted an ni a. Zani Ningani khan sungkuo 500 dang hluo dawk nawk an nih. Assam Congress President Bhupen Bora chun police hai chet dan demin, dan le thupek chun siet tieng a pan pei nia hrilin Assam sawrkar khawm a dem. Buoi leia police han an kap hlum ruong pakhat chunga thlalatu photographer ni dinga ring pakhat chu inchawm velin, mawi lo taka ruong a suoisak lai video an dar a, a chet dan chun mipui dem a hlaw hle. Hieng lai zing hin zani Ningania Assam Sipajhar hmuna thil tlung dan sui chieng dingin Assam sawrkar chun judicial inquiry an din. Assam-a inchuk lai pawl 9, 11 le degree second year hai ta dingin October ni 1-a inthok offline class ṭan ni tang a tih. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma chun liem ta Nilaini khan Assam State sunga inchuk lai pawl 9, 11 le degree second year hai ta dingin October ni 1, 2021-a inthawk offline class ṭan a ni ta ding thu a puong. Covid-19 ngirhmun inṭhat tieng a pan pei ta nia hriet a ni leiin kha hma met khan Assam sawrkar chun a state sunga inchukna hmunhai pawl 10, 12 final year, semester of degree courses, postgraduate courses le technical institution hai ta dingin a lo hawng ta kha a nih. State Education Department-in a hril dan chun, inchukna hmunhai hawng a ni huna zui ding SOPs khawm ni tlawmte sungin suksuok ning a tih. District sunga Covid positivity rate zaa 2 le a hnuoi tieng a ni chun pawl ṭhenkhathai ta dingin offline class hai ṭan a ni ta bawk. Bazar hai hawng ni tain vantlang ta dinga tlan bus hai khawm an tlan ṭan ta ding. Covid-19 hri leng leia zan curfew zama um suktawiin, zan dar 8 a chenvea inthawk a zinga zingkar dar 4 chen chau Manipur-a curfew puong a ni hnungin, Manipur sawrkar chun Khwairamband hmuna nuhai bazar, Ima Keithel hai pathum hawng nawk ta dingin a rel a. Temporary Paona Thangal Keithel khawm hawng nawk ta dingin a rel sa bawk. Chief Secretary Dr. Rajesh Kumar chun thusuok siemin, ni 30 sung September ni 22-a inthawk October ni 21 chen sawrkar thusuok hi hmang phawt ning a ta. Ima Keithela thil zawrtuhai rawng a var white, vut rawng grey le a sen red-a ṭhe ning an ta. Thil zawrtu a var rawng changtuhai chun Thawṭanni le Ninganiin dawr inhawng an ta. Vut rawng changhan Thawleni le Zirtawpni. Chuong ang bawkin a sen rawng changhan Nilaini le Inrinniin inhawng an tih. Khwairamband Ima Keithel hai ti lo bazar keithel danghai khawm dawr zaa 50 hai hawng phal ni tang an ta. District thuneituhan mipui hmaituom an bun le bun naw ṭha takin en tlak zing an ta. Kar inhlat dan khawm mipuihan an zui le zui naw ngaiven zing bawk an tih. IMC han an sukfai hlak ding a ni leiin, Ima Keithel hai chu Pathienni khar ni hlak an tih. Covid-19 hri dona le inzawma sawrkarin dan zui ding a siemhai ṭha taka zui zing pumin restaurants le cafes hai zing dar 10-a inthawk zan dar 8 chen hawng phal ning an ta. Restaurants le cafes-a mi a keng zat zaa 50 chen um phal ning an tih. Banks, insurance office le post office hai khawm pangngaiin inhawng phal an ni tak thu sawrkar thusuok chun a tarlang. Thusuokin a tarlang pei dan chun ṭhungna um zat zaa 50 chen hluin vantlang mipui ta dinga tlan bus hai khawm an tlan phal a ni ta a. A sunga chuong passenger, motor khaltu drivers le a enkaitu handyman hai chun makmawin hmaituom an bun ngei ding a nih. Sawrkar thupek angin bus ṭhungnahai hlu an ni le an ni naw police le district thuneituhan ngaivenin enfelna nei deu zing bawk an tih. Puipung le ruoiṭhehai ruok chu phal a la ni naw thu sawrkar thusuok chun a tarlang. Ramri buoi chungchang ngaituo dinga committee indin lai an ṭhang ve naw leiin Khasi Hills Council CEM a lung a awi nawh. Meghalaya le Assam sawrkar han an kara ramri buoi sukfel a ni theina dinga hma nasa taka an lak lai Regional Committee-a KHADC member hai an ṭhang ve naw leiin Khasi Hills Autonomous District Council KHADC Chief Executive Member CEM Titosstar Chyne chun a lungawi naw thu an zawt. A hmun ngeia enfela ramri buoina chingfel a ni theina dinga hmalatu ding le ramri siemrel huna a tawk buoi dinghai inbiekpuia an harsatnahai ngaiventu dingin Regional Committees indin a ni a. Committee hai chu Cabinet Minister han an inrawi ding a nih. Ramri sukfel tuma ṭhanglak an ṭan hlim khan Autonomous District Council ADCs hai khawm inkhawmahai ṭhangin an ngaidanhai lak a ni hlak a. Amiruokchu tulai inkhawm poimawhai hriet fuk an ni tak naw thu hrilin a lungawi naw thu Chyne chun an zawt a. Meghalaya State ramri umdan a ziek ngeia record an nei leiin ADCs hai chu ramri buoi sukfel dingin thaw thei lien tak an nei thu a hril bawk a nih. Kuki Chief han September ni 27, 2021 khin darkar 24 sung ban an ko. Kuki hnam sunga lalhai pawlin siem Kuki Chief Association KCA Tengnoupal chun hung tlung ding September ni 27, 2021 zanrila inthok darkar 24 sung Imphal le Moreh inkar lampui National Highway ṭhangin Tengnoupal District sung ban an ko thu dawng a nih. KCA General Secretary LS Seikhozang Baite-in thusuok a siema chun, State sawrkarin Tengnoupal District a ngaisak naw leia lungawi loin ban an ko thu a tarlang. NUR pawlhai hril dan chun inzing zuta Tengnoupal Deputy Commissioner sawn transfer an ni hlak chu an dodal a. Amiruokchu DC sin chel lai zing Pravin Singh chun Additional Chief Electoral Officer sin a chel sa chu poi an ti naw thu an hril. An khat tawkin DC sawn an ni hlak leiin a district sun a thaw hla a. Hmasawnna ruorel khawm sie mumal thei lo khawpin DC hai sawn nawk pei an ni leiin district-in enkawlna chen a tawk buoiin rorelna ṭha le hrat khawm a um mumal thei naw niin KCA thusuok chun a hril. Bandh koin an lungawi naw zie suklang an tum chu mipui chawkbuoi zawnga chet an tum lei ni loin, state sawrkarin Tengnoupal district lungril taka an voi an nuom leia bandh ko lem chau an ni thu KCA chun hrilfiena a siem. Mipui hmakhuo ngaina leiin a thupek la kir dingin KCA chun state sawrkar a ngen. Chanchin buotsai chena KCA chun bandh a ko tum chu a hnuk kir ti hriet a ni nawh. Myanmar mi pakhat ṭhangin Aizawl hmuna inrui thei heroin le mi pathum man an nih. Inrui thei heroin number 4 cheng 915,000 man hu ding le Aizawl hmuna Myanmar mi pakhat ṭhangin mi pathum man an ni thu Mizoram Excise and Narcotics Department thusuok chun a tarlang. Tuta karbul tieng khan Bawngkawn Aizawl lai Border Security Force, BSF le Excise and Narcotics Department hai ṭhangruolin dappui an thawnaa mana um mi pathum haia inthok number 4 gram 359 dap tawk a nih. Mana um mi pathum hai laia mi pakhat hi Falam District Myanmar mi a ni a. Inrui thei hai hi Myanmar-a inthoka lak lut niin Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act 1985 hnuoia thubuoi siem khum an ni thu Mizoram Excise and Narcotics Department thusuok chun a hril. Ratan Chakraborty-in Tripura Assembly Speaker dingin nomination a file, a tling ngei beisei a nih. MLA hlun Ratan Chakraborty chu Tripura Assembly Speaker thar dinga thlang tling a ni ngei beisei a ni a. Ama hin thla hmasak laia Speaker a nina inthoka inban Rebati Mohandas thlak a tih. Zani lai khan Speaker inchu dingin Chakraborty chun nomination a file a, inthlang vawisun nei a ni el thei. A khingtu ding midang nomination file an um chun vote thlak ning a ta, an um naw ruok chun khingtu um lo tlinga puong ning a tih. Ni hni sung aw ding Assembly nipui rorel zani khan ṭan niin Speaker thar ding vawisun thlang a ni ding thu chanchin lakna chun a tarlang. Speaker hlui Rebati Mohandas kha BJP beisei a phak naw leiin a thlaktu dingin MLA Arun Chandra Bhowmik, Dilip Das annaw le Deputy Speaker Biswa Bandhu Sen hai hming hril rikin um sien khawm, a tawpa party ṭhuoituhai chun a thlaktu dingin Ratan Chakraborty an thlang lem ta a nih. Union Minister GK Reddy chun Nagaland-a Donor Ministry schemes hai ennawn a tih. Union Minister for Tourism, Culture le Development of North Eastern Region DoNER G Kishan Reddy chun Nagaland State sunga Donor Ministry hnuoia scheme dang dang Nagaland sawrkarin a sukpuitling dan hai vawisun Zirtawp ni hin ennawn a tih. Nagaland sawrkar chun scheme sukpuitlingtu dinga ruot department lu tak, administrative heads and heads of departments of the implementing departments hai inkhawma ṭhang seng dingin an hriettir. State Directorate of Soil and Water Conservation Kohima hmuna Union Minister chun State Soil Testing Laboratory hawng a ta, Sovima le Thehkhukhu Dimapur inkar lampui National Highway 29 siema um khawm vawisun hawng bawk a tih. Projects pahni hai hi Donor Ministry hnuoia North Eastern Council sum tuoka bawl le siem an nih. Hieng lai zing hin India-in zalenna a hmu a kum 75 tling lawmna le inzawma Azadi Ka Amrit Mahotsav hmang chu hung tlung ding September ni 25, 2021 khin khawvel fak le dawn kawng dang danga India ram hmasawn dan le hrat dan suklang Showcasing India as a Rising Economic Force ti thupui hmangin ni khat sung aw ding Directorate of Industries and Commerce Kohima hmuna inkhawmna nei ning a tih. Piengphunga ruolbanlohai an in ngeia Covid dangdawi kap dingin sawrkar chun hma a lak. Covid-19 dangdawi awlsam lema dawng a ni theina dingin zani Ningani khan sawrkar tlungpui chun pieng dan danglam nei, differently abled people le tuolsuok thei lo tahai dingin an in ngeia fe a dangdawi kap an ni ding thu a hril. Thuthar lakhawmtuhai inhmupuiin NITI Aayog Member Health Dr. VK Paul chun SOP zui zing pumin pieng dan danglam neihai ina ngei fein dangdawi kap an ni ding chu lawmum a ti hle thu a hril. Hieng lai zing hin India rama Covid-19 hriin voi thar tlawm tieng pan pei ta sien khawm, Covid-19 a thawk hnina chun India ram a la chen chil zing a. District 33 hai chun kar khat sung positivity rate 100 chung la neiin, district 23 hai chun 500 a inthok 10 chen positivity rate an la nei bawk leiin, mitin fimkhura hri laka invengna ding sawrkarin zui ding dan a siemhai ṭha taka zui seng dingin an hriettir. Health Ministry thusuokin a suklang dan chun, India mipui dangdawi inkap thei mitling 66% hai chu dangdawi a dose khatna kap an ni ta a, 23% hai chu dose a renga kap, fully vaccinated an ni ta. Union Health Secretary Rajesh Bhushan-in a hril dan chun, Lakshadweep, Chandigarh, Goa, Himachal Pradesh, Andaman and Nicobar Islands le Sikkim hai ṭhangin, state le Union Territories paruk hai chun dangdawi inkap thei ding an mipui hai 100% dose khatna an kap ta a. State le Union Territories pali, Dadra and Nagar Haveli, Kerala, Ladakh le Uttarakhand hai chun an mipui 90% neka tam dose khatna an kap ta bawk. India rama dangdawi inkap hai October ni 4-a inthok UK an lut ding chun ni 10 sung bek khum hran an la ni ding dan UK-in a siem chu inhmusitna anga ngai thei a ni thu Bhushan chun hrilin, hi thua rambung pahni hai an inbiek zing a, ṭha taka an inbiek fel a beisei thu a hril. India khawmin a nuom chun an thaw dan thaw vein UK a thung let ve thei thu khawm a hril lang sa nghal bawk. Cheng vaibelsie 7523 man ding Defence Ministry chun Arjun MK1A tanks 118 a order. India sipaihai hmang ding main battle tanks, MBTs Arjun 118 zet cheng vaibelsie 7523 seng ding zani Ningani khan Defence Ministry chun Heavy Vehicles Factory, HVF, Avadi, Chennai le contract a ziekpui. MBT MK1A hi Arjun tank naran neka changkang lem, a mu kap hrat dan tlan kul vel awlsam le ṭha sawt lo lem dinga induong a nih. Ministry of Defence, MOD chun Heavy Vehicles Factory, HVF, Avadi, Chennai-a inthok September ni 23 khan India sipaihai hmang ding main battle tanks, MBTs Arjun MK1A 118 inchaw dingin order a pek thu Ministry thusuok chun a hril. Main battle tanks, MBTs Arjun MK1A hi MBT Arjun ṭhatnahai tam tak la khawmin Defence Research and Development Organisation, DRDO chun ṭha hrat le changkang lem dinga an duong, designed and developed a nih. Dawn News report-in zanita a tarlang dan chun UN General Assembly neia um meka Afghanistan ram roreltu thar Taliban hotu hmel an lang thei naw el thei. Afghan sawrkar hmasaa mipui aiawtuhai chun UN Afghan mission a chanvo an la nei zing a. Thawlenia US President Joe Biden-in hun a hmang khawm khan hieng mihai hi ṭhangin an ngaithlak ve a. Thuneitu tieng ṭhenkhathai hril dan chun Afghan sawrkar hmasaa ṭhuoituhai hin Credential Committee-in thuthlukna felfai tak a nei hma po an hmun hi an la hluo zui ding a nih. September ni 15 khan Afghanistan Ambassador Ghulam Isaaczai chun UN Secretary General Antonio Guterres chu lekha thawnin, ama le a thawpuihai chu UN General Assembly-a Afghanistan palaia pawm dingin a ngen a. Hi hnung September ni 20 khan Taliban thunun Afghan Foreign Affairs Ministry chun Guterres chu lekha bawk thawn vein UN General Assembly-a inṭhangtir dingin a ngen a. Hi an lekha thawna hin Taliban hotu Amir Khan Muttaqi chu Afghan Foreign Minister thar anga insalin a hming a ziek thlap a nih. UN thupungtu Stephane Dujarric chun hieng pawl pahnia inthoka lekha thawn an dawng ve ve thu thuthar lakhawmtuhai lai a puong a. Taliban hotu le Afghan Foreign Minister thar nia insal Muttaqi chun Afghan President hlui Ashraf Ghani chu August ni 15 khan thuneina inthoka peitlak a ni tak leiin a palai tirhaiin Afghanistan ram ai an aw thei naw ding thu a hril niin UN thupungtu chun a hril. Hung tlung ding September ni 27 khi UN General Assembly-a Afghanistan palaihai hun hmang ni ding a ni a. Ram palai ding lemtlangna kawnga thuthlukna siemtu ding member pakuo umna General Assembly Credential Committee hi September ni 27 hma chu an inṭhung hman hmel ta naw a. An lo inṭhung hman a ni khawmin hi chungchanga buoina hi ni hni ni thum sunga sukfel thei a ni nawk naw leiin UN General Assembly fe meka Taliban palaihai ta ding chun beiseina a tawp a nih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai an nih. COVID-19 laka inthoka i him theina dingin kar inhlatna dan mask bun le kut sawp fai lo ngai poimaw la. Sawrkar thu zawmin COVID dangdawi lo la bawk rawh. Na Hmar Times chanchinthar thlirtu le ngaithlatuhai in rengin ni hmang inhawi.